Lok Sabha kilik apharman West Karbi Anglong Deputy Commissioner asaihem along final electoral roll lapen draft electoral roll aputhak pherangke amei kepha. State Government kedengpon iktang ateng pen non kevangji Lok Sabha kilik akengkam aphan West Karbi Anglong District arlo Longni LA constituency apharman electoral roll lapen draft electoral roll apharman election officer ahin pen peklangpon iklo. Longni a constituency amen nanglitum arju iktha. Aphrang ke-irpon iktang Baithalangso LAC alar non aphurun penke amen lartanglo. Non kevangji Lok Sabha kilik penke Rongkhang LAC lapen Amri ST LA constituency alongsi vote jokdun ik nangpo. Rongkhang LAC along number 111 labangso constituency along polling station aphai kadokave 172 aphai do. Laso angbong Amreng LA constituency along polling station aphai lake 140 aphai do. Constituency number lake 112 lo. Final electoral roll anparta draft electoral roll aputhak West Karbi Anglong Deputy Commissioner asaihem along pherangke amei chophapon iklo. Bangso kephapon amei along rat chari Bharatiya Janata Party, Indian National Congress, CPIML asong pen kedanglok penang an rat chari asong atum chetongdun. Ison alam don atum, kedamtang apor ahut Baithalangso alar non aphurun penke Rongkhang ST LAC lapen Amri ST LAC pusi hokpon iktanglo. Tangte don atum, Rongkhang LAC along draft electoral roll angthek kepatinipon abirta lapuson henlo. Pinso aphai kelongpon lake 64,995. So-arlo aphai kepatinipon angthek lake 62,993. Lapen TG aphai abang isi. Kadokave labangso constituency along 1,27,469. Ihin anatthu mate Amri LA constituency along armu aphai kelongpon lake pinso aphai 47,973. Adunthu so-arlo atum aphai kepatinipon ateng lake 49,211. TG aphai abangke phaive pusi peklangponlo. Labangso constituency along kadokave armu aphai kelongpon lake 79,124 pusi patiniponlo. Adunthu abirta lake final electoral roll aputhak arjupon sinang. Amri anparta Rongkhang LA constituency along sopinso lapen so-arlo aphai kepatinipon lapuson henlo. Rongkhang LA constituency along angthek kelongpon ateng ke pinso aphai 64,963, so-arlo aphai abangke 63,980. TG aphai abangke isi, kadokave labangso constituency along 1,27,469. Adunthu nangli peklangponthu ikji lake Amri LA constituency along final electoral roll. Final electoral roll along angthek kepatinipon lapuson henlo. Pinsomar aphai abangke 48,945. Adunthu so-arlo aphai kelongpon lake 48,127. TG aphai abangke phaive. Kadokave labangso constituency along armu aphai pangrumpet pen 76,542 pusi klardak angthek longponlo. Hamren pen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.